Morning ndine Jack. Nkhani yathu ya lero ikutilengera ku Russia. Ku Russia sitipitapitako. Ndi dziko loti limatchedwa dziko lalikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Kuli mawedha odabwitsa kwambiri. Kumatha kuzizira kuopsa. Moti nthawi ina kalikalero nthawi ya Second World War ndi First World War ankadalira weather yawo ngati chida against adani yawo. Koza anthu amati akapitako ankhondo ena amatha kufa cha kuzizidwa. Ndiye ndagwirani chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Natalia Nikolayevna Domkina. Anabadwa mu chaka cha 1987. Amatchuka ndi dzina loti Natasha osati Natalia. Ndotchuka dzina loti Natasha Domkina. Natasha amakhala bwinobwino ndi makolo ake ku nyumba kwawo panalibe vuto lililonse. Koma ali ndi zaka 10 anazadwala. Anali ndi vuto la appendicitis. Ndi anampanga operation. Anabwerako atachira bwinobwino. Anapeza kuti siku ina atakhala amacheza ndi mayi ake. Atanangwapo mayi ang'ana mayi ake acho mayi ang'anitsitsa. Amayi ake kudapo tsono muti ang'ana choncho bwanji. Natasha anawo zone kuti ndikukuonani nkati. Ndikuona ziwalo zanu zonse ndikutha kukuonani ngati kuti maso anga ndi x-ray. Amayi ake mpaka nanawo za mayi ake kunena kuti muli ndi vuto lakuti kuuza chiwalo china chake kuti sichili bwino mupite kuchipatala. Amayi ake ananyamuka kupita kuchipatala ukapezadi kuti alidi ndi vuto ndendende mmene iyeyo anawauzira mwana wawo. Ndi anabwera nkumauza anthu kuti tizoona Natasha iti wandiona kuti wandiona ngati. Anthu ena nkubwera area yomwe amakhalayo akuti tizoona waona mayi ako nkati iye ali inunso ndikukuonani nkati. Ngwamba kumauza anthu inuyo muli ndi vuto lakuti pitani kuchipatala kakuyezeni mulandire mankhwala inu muli ndi vuto lakuti. Anthu aja amati akapitadi kuchipatala amakapezeka kuti alidi ndi vuto limene lolo oti mwina samadziwa. Kenako anayamba kutchuka kunyumba kwa kumadzadza anthu kumadzadza town yonse kumapita kumene kuko maumupita kuchipatala kunena kuti akuti Natasha akumaona anthu nkati akumatha kuona chomwe munthu ukudwala. Anthu nkumapita ngopeza kuti amachita diagnose kumapita kuchipatala kuwapeza vuto ndikutani ndikumachitidwa treat. Mpaka nkhani inatuluka mu local newspaper mu 2003 kunena kuti pali mwana wina akuona anthu nkati akumachita diagnose. Chipatala cha komweko ma doctors anamuitanitsa kunena kuti akamuone kunena kuti nkhani izi zikuyenda bwanji. Ndi atapita kukakumana ndi ma doctors acha anafikira kumuuza doctor wina kunena kuti uli ndi asa mmimba uyenera kuchitidwa check. Mpaka anayijambula asa ija kunena kuti ili malo awa ikuoneka chonchi. Adokota akachita check kupeza kuti anali ndi asa. Anakumana ndi patient wina. Patient ananena kuti ine ndapangidwa diagnose ndi cancer. Natasha anatsutsa ananena kuti si cancer. Ine ndingoona kuti uli ndi cyst ndicho tupa chape palibepo cancer. Zoterozo ndi anthu amati akakapangidwa check amakapezeka kuti iye uja kulondola. Nkhani kutchuka mpaka anapezeka kuti wadziwika kwambiri ku Russia ko. Nkhani inafika no ku UK newspaper yotchedwa The Sun inapeza kuti inalemba nkhani yake kuti kuli mwana wina wake amamutcha kuti ndi variant ngati kuti ali ndi ma special powers. Kenako anamuyitanitsa ku UK kunena kuti nawonso ampange check. Ndi anapitadi ku UK mu 2024. Ma newspapers osiyanasiyana otchuka kumeneko mpaka anapezeka kuti a Discovery Channel nawonso ananena kuti ifenso tikufuna munthu uyu timutani timupange check. Amatha ngombweresera anthu mwina 5 kunena kuti awawa ali ndi mavuto anji. Amatha kuti uyu alibe vuto lililonse. Uyu ali ndi fracture yoti anamuyikirira chitsulo nkati. Uyu zinzonero ndi zonse kumadziwadi kuti ina kuti zokhoza. Atapita pa program ya This Morning ku UK amene ankamufunsa mafunso host akuyankhulana naye anamuyankha kunena kuti iwenso uli ndi vuto ndi anko yako yavulala. Analidi atavulala. Komano ku UK komweko anapeza kuti atayankhula ndi munthu wina odziwikanso eti anamuuza nena kuti iwe uli ndi ma kidney stones. Koma atakamuyeza anapeza kuti analibe ma kidney stones. Ndi foyita anangula kwisa pamene kukunde zinatchuka no kwambiri anthu kamba kunena kuti ndi wabodza. Kenako ku New York ku USA nawonso anamuyitanitsa. Kunena kuti ifeyo munthu uyu tifuna timuone kuti ngati dali kuti ali ndi mphamvu zina zake. Amamutchula kuti the girl with the x-ray eyes. Atakafufuzidwe ndi timu yotchedwa Committee for Skeptical Inquiry kunena kuti akapange experiment amuone. Ndi anampikira anthu 7 osiyana. Anthu 7 pa anthu 7 ipo mmodzi analonera kuti alibe vuto lililonse amuyeza kale pamene ena onsewo anali ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi anamuuza kuti iyeyo awaone awayang'ane onsewo atchule kunena kuti uyu ali ndi vuto lakuti. Anthu ananena kuti akakhonza kutchula matenda anthu 5
akhala kunena kuti ndiye kuti akuona zina zake, koma akalephera kutchula matenda anthu 5 ndiye kuti ndi wa fake. Anakwanitsa kumuona amene analibe vuto lililonse uja anamuzoti kulibe vuto lina lililonse. Pamene ena onsewo anatchula zosiyanasiyana ndi anapeza kuti anakhonza kuchita diagnose anthu 4. Anthu 4 onsewo anawuza kuti ndi vuto lakuti ndi vuto lakuti ndi vuto lakuti ndikukuona mkati mwako muli chonchi. Iweyo pancreas yako yatani kaya, iweyo liver yako yaonongeka yapa, iweyo kumbuyo kwa mutuku kuli chani, mtima wa iwe uli ndi vuto chonchi. Anatchula zonsezo koma ananena kuti wakhonza pa anthu 4 okha walakwisa anthu 3. Ndi chifukwa choti analakwisa anthu 3 ananena kuti ndi wa fake suona china chilichonse. Ku USA mpaka munthu wina odziwikanso kwambiri otchedwa Brian Josephson anapanga criticize anthu kunena kuti mukhanga kuti mmafuna kuti munthu alephere, munampasa test zinthu zake zomwe munampasirazo chilichonse chonena kuti mmafuna kuti alephere. Munthu wakhoza anthu 4 walakwisa 3 ndi mukanene kuti sakuona. Munthu angachite diagnose bwanji anthu 4 kungwayang'ana, inuyo mukanene kuti ndi wa fake. Mpaka naso ku Japan anamuyitanisa kunena kuti ku Japan so tikufuna kuti tizanjite test. Anapitanso ku Japan. Test ya ku Tokyo yo anayikapo ma expert 3 ndi ma expert wananena kuti ife iwo amafuna awachinge anthu weti kuti azibweresa anthu, koma teminkayo ayime mbali nayo pakatipa ayikepo ngati chinsalu, munthu ayime kuseri kwa chinsaluko. Ndati Natasha amakana kunena kuti no ndifuna anthu ndidze aona live osati so kumwe achinge. Ndi ma results ake anali otani kaya, koma ma results ake anali amene kuti akamaona live amatha kuwapanga diagnose. Ali ndi website yake enda amagwira ntchito ku university akupanga so study medicine. Atafuna kumvetsetsa medicine kuti akamaona anthu mkati azitha kuchita interpret bwinobwino zomwe akuti anakuonazo. Akuti muno wake amatha kuchita switch on chimene chocho cha x-ray cho mmutu mwake nkuyang'ana nkumpanga kumuona munthu mkati, kenako basi amachizimisaso kuchita switch back kukhala ngati basi numene tonsefe tilili. Koma ndi mmene alili ena ali skeptical akuti ndizabodza, pamene matest osiyanasiyana maiko osiyanasiyana anampanga cheki. Ena amachita diagnose bwinobwino pamene ena akuti anakanika. Sindiuziwa mmene inu mungaziganizire, koma imene ndi nkhani ya Natasha alipo ali zaka 39 amakhala ku Russia. Zikomo kwambiri.